Yung hindi ka lang nag-graduate sa Pilipinas, pati sa Japan, nag-graduate ka din. 修了証書無映画ジャンロイド、ゴロエズ殿あなたは海外での実習生法廷講習の全過程を修了したことをここに証明します。令和6年11月15日 EIA トレーニングセンター。はい、ロイドさんお疲れ様でした。ありがとうございました。先生、はい、私とクラスメイトに教えてくれて本当にありがとう。先生これはい先生。日本語を勉強するのは難しい。真剣に勉強する必要がある。皆さんありがとうございました。Hi! Alam ko na ikaw na nanonood ngayon, may pangarap ka din. Ituloy-tuloy mo lang, huwag kang panghinaan ng loob. Alam kong kaya mo.